อีจังพองจังยืจังต้นใส่หลัวยาเตียเล่นเธอลุ้นใจมัวแต่แต่ปอปอกันเจ้าปอสูลายาลุ้นใจมัวดูดูซินซีมัวเรียกว่าเต้ว่าจะก็ลุ้นใจมัวฮีฮีปลังชั่วได้จีละชีจงปลังดอกหอชั่วได้ละชินซีดอลายาจะมีหยดตู้หยดใส่หยดหัวหล่อจีต่อเป้าชีชั่วได้จีจะหมดปลังโตก็ช่วยอยู่แต่ชั่วทอดีต่อเต้ตาลาจะลงปลังซื้อว่าจะก็ลุ้นใจมัวให้ยาเติบป้อนต่อชักรู้ตัวเจลามุนดอเปชิสุขินบินเนอร์ระยะเตลุกขินลูกกาเทคิมอนยาลื่นเดินนอมุวะเกกุนจังเตียเถาเนชีตามูลายัวป้าเถาเนยาวจงชับละชินดอเตลุสุบุนสวติชียาลื่นเดินนอเปยมัววะเป็นเซตระยะเตียเปลุวะเกสิริอลุขินอิลุทันดอนฮิลุทามฮอนตุเทียอิลุสุบุนเจลามุนสวะลุเชียเถากมุวะเลียวะเตระยะมุอุมุนอลอกะลุงเจมัวปอปออามอมคิเนียละละตะกอนเจมก็อยู่ชุมมลสมบูรณ์สวตกอนิชิซาเตปอเทียทีเรียวชิฮีถ้าคันดาละเปจมันดาวตุชวนมองละปาตอตะเปชะเรจองชับละดิสริตุชวนจองมันเจ้าปลาตุชวนจองมาตะหอเซียตุชวนจองมาลอเทียตุชวนจองปะเนียจะคันยะดาลายะจองมาเจมิญัวเทียตุชวนตอจะชั่วกว่าให้เราชนะปวลิงยะติจะชั่วจะจองซึกุญแจเตียยาเตเนชดาเนตือเตาชีละยัวปอบผลเทียยัวเตาใจเจนชียาวชงชับละลียาลินดาละเชียเล่นตือยาจอกาตือยาเตียสาเตาคินจมูกทาและยาซุ่มบุและยาสายยัวจะช่วยในละจมูกนองถ้าควันดาละยาเตียเล่นตือสาวตัวแทนเทียเจนยอนจงผู้เกียรติสตองเราตุสตองส่วนอสุนจีเราหยิบเปล่าเชียเปเปล่าเราอยากเตียนยัดเราชัดเสียแต่ฉันในตัวอย่างโชว์เตียนใหม่บ่วยชีตเราอ้อสุนชีตเราหยิบเราเชื่อไปเปล่าถ้าคนใดในหูเกียร์เราอยากชมได้เราตัวเฟซบุ๊กมาจอชมเราไปอยู่มาจากหนึ่งลำเต้เทียบเคียร์ตอนนี้กับมั่งเทียบจังชาคนใดเราตอนนี้โชว์ได้ต่อเป้าวัดจังตาย่าจงจดตันเทยจงพ้องจงยืนอีจงนี่จงจีจงก็มัวกิติเสด็จสวะเล่นสวะตุจงเชื่อกันเก่าในเสด็จจักรันเชียในลูกเชื่อมุนงีตีจักรละมุกงเกลเชถ้าตะกัวแกย่าจดโฉนอทีเอญ่าลีลูกมีหื้อจวนแต่น้องเรากูกูเจอมัวจงลูกใจลูกยงเต่าจักรจะละมุเปียเทียถ้าจวนสีจอดันหนึ่งปอหื้อเจเอปอหื้อเจตัวกูยังไม่จะละถ้าเทียจอดไปเสด็จตำลงโอเคย่าจดนุ่นเด่นเราคุยยาปอหือเจดูอ้อปวดเราจะจัวเคลื่อนที่ไอคุยยาอินดูมันดาวลุ่นเชี่ยวลุ่นฉีนยองเขาได้จบลงต่อยาเล่นดาราใส่ดอกหักชิบุ้งกิชดาดูเชื่อมโนงดีเจเจกุมว่าปีสลิดต่อได้นะจอมีพองยืนเนี่ยเจ้าลูกเชื่อเท่ากันสูตะกันขาเจ้าลูกบาลงหัวไตแล้วมาเนี่ยเจ้าหัวนาจ้าตู้เจ้ายิ่งจีชอลีแล้วเต่าเจ้าจ่อเชื่อเทียชิชาลาจ่อเชื่อเท่านอเนี่ยลินแต่ตู้เท่าเจ้าตู้ลีปล่อยทางกันสูหล่อซื้อในตื้อหล่อเกิดตอนเด็กกันสูเทียเตี่ยตู้หัวไตยามเมื่อตั้งมันได้ชีชีชีเนี่ยเจ้าตอกโอ้กันละเท่านอกันสูเทียเปียจู่จู่เตะตั้งมันเขี่ยตันเจ้าตู้เท่าเจ้าตู้ลีให้เตี่ยเนี่ยลินแต่เนี่ยเนี่ยนิดสิเจตื้อชีเนี่ยละวันนี้เธอยังจะว่าลงว่าแต่นานในตาชินอจงลิจารเลยสิเจตุลีเทียดเสียดียังจะรู้จงว่าชาเก่าเต้เจตาชินอจะตุจงมุ่งเกาเลยตาต่อจงอยากเก่งเก่าตาชิกุกุกับจะตุจงแล้วมดที่ไทยเก่าจงเทียดกับลูกหัดจงเด็กเก่าจงกันสู้เทียดเสียน้องเกตวันนี้เธอจะตุจงว่าชวนยังจะว่าลงนานในชวนลิจารเลยสิเท่านอตุลีเทียดเสียดีตุหัวไตจะตุจงวันนี้จะว่าลงนานเจจูชวลิชิตเสียลังเลยซื้อจะนายจะอวดเจอตัวตองตาตองมูหาจะเจอมอเจชวลิออดเสียลังหาญาลินแต่ตัวที่ว่าแต่มงกรในเจ้าตุ๊ดจอในเจ้าฉันเราตัวมาในเจ้าจ้องข้างเกาหลีที่ยังมาในอีปวดเสียตัวตุ๊ดจอสริจารันใช้ไปอยู่แต่ชาชียังนี่แต่ชนะจะไปชวนญาติเราเนาะต่อจากเกตัวเลยซื้อกูซาเดี๋ยวไปอยู่ชุดต่อเกียร์แต่ว่าลังนอมูเท่านั้นกันจูส
在里加了西班，你去啥找路巴冷的那去？那天搞家都找，我也找着么？去也到路好找，我伢找碰着家没问题。姐姐跟着，找着都里，天家都找里去，车都都找呢。伢找路巴冷的那，天太搞早起找好个。街头那路，家都找我找么？来天里去一天，到路巴冷那了没问题了。姐跟着来伢来得冷死。我家都只活在门口，家都装，对装给道路装完了，得了咯。头那都装开了，我帮的。跟住了天里到处家都装，那是得专人的老师。我找跟住了家都装，多么了应扎紧。这头那在了月车里某家，那能就是应得找些人装。这跟住天里自己找，都太好找到里，搞起来还找家都装，搞晓得。chỉ lấy khía tàu lúa ba lồng nằm một cọt ta, thía chạy cho nằng tàu một cọt ta, tàu nó cho tút trò và chở sang đó, là thì lấy chạy nằng thía khía lồng mù, chạy chạy cánh sư thía, nhà linh tàu tu liền cả, nhà trồng đạc cả, thì thấy cho tút trò, tàu cho tút trò tới khía tàu lồng một ta là, chạy cánh sư thía tu liền cả, tàu mới cho tút trò một con nữa tua tua cho cần cả, ta chỉ cho tút trò nó, chạy gan bồng gọi linh chỗ tua sư, sẽ lấy cho tua một đi trả lại những tua chỉ riêng này. Chị ta lên đá sơ, nhá lên đá kênh xô thiết tu lĩnh gà lọc bà lăng trò mò, mình chui. Trên gà thiết chào cho tu trò gà lọc mù, y lăng chạy tu nâng, khía tập là lúc hò trông, vô nhá trò sân đá gà lọc mù. Thảo lợi chân kia tàu lũ bà lông thở nọ lợi lô. Chị tu chí hoa tài mông cầu thiết thiết chí xa chào là gà lạ. Tư cho ai cho tu trò khía ôn tê, thiết mù tò kì. Thiết tư mù chào cho nè chí là mê bê sẵn đá lạ. Chị thảo bê chân tàu lông trông chị ta chào cho tôi cho nó cả là đi chào là lưu chúng mà bên sự trả cả là chơi thầu nó luôn cho tôi cho đỡ lấy chị chào kênh số là cả là kênh số là thật kia chơi nàng là một tàu in nô lô thầu nó lấy chào chị tàu cho là mấy bên sản và kia là một đi thiên ta chị thầu nó lấy kia cho trò là một sự lấy chúng mà đã chuyển nó đi là chơi ra tiền tàu kế cho cứ để chơi hậu đi theo khoản đó ta cái chơi nàng là một sự mà thảo nó cái số thiết lý tuôn gọi là cả họ cho tôi cho tôi vấn đề là lợi đây, và chẳng cái sự là một sợ chơi lút đời, và chẳng là một bỏ để cho tôi cho mà tôi và phải và luôn nhớ trong đời xưa. Thảo nó cái số cái thiết bảo hộ tiền cho tôi cho một con, tôi tao tôi một tao kể, thiết mà cho tôi cho nữa tôi ta trong đời nó là, và linh đời cho nên chỉ là mấy bề sản họ đầu tư ta là, cái nhục của xã linh nó xưa, và cha toàn cho xứ xứ năng chơi gia vi vư là mù. Thảo nón gỡ thiết lịch thông gỡ trang ta là một thầy cho xuất năng mạnh rộn trinh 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 trang sư. Tiếp lời cho, và cho xuất năng chế bóng bị bảo trọ ạ. Ta chỉ thảo nón gỡ chuột thầy tông gỡ tổ khăn sư lô. Nhớ lên đời ớt tổ năng, chế tư thầy chỉ tông. Lấy tổ cho xuất, tổ một trọ trọng gỡ tổ năng, và trọng gỡ tổ năng, chế tổ kia nhớ trọ thầy chẳng thầy. Mà nhớ trọ lúc xưa hồi nào lô. Cho tổ trọ là thiết lịch đó cho bó xế thiết cho bó chào nhớ trọ sổ trong lòng mù. Mà đó đi đời số là một sư lô. Thảo nó kênh sư thiết, tu liền gỡ. Chị phá trâu tí thiết khía chẳng chọc lại là một. Gỡ giả cho bao giới thở nó. Gỡ khía tiếp lìa giọt thiết thọc lại là một. Thảo nó cho tu trò. Mô y ba, chơi yếu mà xa liền nâng gọi bê cho lăng. Là một tả kênh gỡ kế bên ta. Ta sĩ thảo nó, gỡ lăng kia chỉ xí hẳn đi lửa luôn. Gỡ tròn gỡ tròn ta thiết tố cho tu trò thở nó là một. Màn ta chênh đoàn trinh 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 trang sư. Ở trong trả chế trở lưu lưu là mù. Các tạo trả tiếp lê cho. Các tạo mất trả tốt trọng thầy nó. Tua nữ tua ổ bơ ổ lưu. Nhớ trọng cho kênh thầy nó. Họ trả tốt trọng và nhớ trọng sổ trọng. Ghi là tích trị tạo trọng. Chế thảo nào kênh xung kê tư mất trả tốt trọng thầy nó. Tua nữ tua tàn trọng nhớ trọng thầy nó lưu. Chế kênh xung thiê. Lý tuôn gỡ. Ở lành thiết giải bằng. Thiết kia là một thông thầy khó chê thầy nó. Thảo nó cho tôi tròn đó. Là sai, kênh dù thiết lý tôn gửi ra tôi nếu mở dù chỉ. Sao lại tờ trả thiết lại chào mũ, lòng trẻ lấy những tùa chỉ tỏ. Chế cho tôi tròn đó, chế lịch trị chào ca lợi. Ta chỉ thứ mơ y ba tôi tròn, và giờ tao chào cho nên sẽ là mê bê sẵn ca, thiết mũ ơn thề lợi. Họ nhớ lên tờ cho tôi tròn và kênh xung gửi cho lò. Chế bố lăng tùa tàn tròn nhớ tròn thầy nó. Nhớ tròn bố tròn sổ nó. Giờ im bố tròn và mơ chẳng cần cầu lì. Thế nhớ trong lúa trò sổ nó. Tao và trò kênh xô lô nâng. Lòng kia mù lợi tàng. Dạo này thất thân lúa trò. Và chí hoa tài.
tao sư thiên tao vào trong này cho tốt trò mà cái bỏ chuối lo cần cầu liền mà nhà trâu lúc xưa nào đó cái xương gà tao kia là một sa trâu tê giọt mong và nhà trâu tê tao kể mà bỏ tê ba tê chơi nhau bơi luôn mà tê lúc giò chơi năng tua giò sợ hoặc cái bùa mà chờ khiến tròn tròn lấy cho chỉ nhận lấy tê cái bùa liền chơi gà sẽ là một chơi kia trọc bộ sở lưu trông chơi kia trọc bó ra tiền nhớ trọc bộ ra mới thu nịa đê đà lo cơn gọn đưa sĩ bộ sở nụ tuần ta chẳng là một trọc bộ sở nụ bông giờ tế thu nịa đê đà lo cơn gọn liền chơi thảo nọ tôi lý thiết giải trọc kháng xua tiền tu hóa tài giờ tiếng một sở trọng đà thu nịa đê đà là thiết là tạo một trọc sở tỷ là chơi tế rõ dù chí mơ kê bỏ sĩ là cú xa tia tạo xin nó tên rõ cho là mê bê sáng là tư cho trong đạo tu niệm đen đạo ta là do ít xìa tư là thảo đồ xa tí là chế thảo năng gỡ thiết trâu xin cho số lò mù gỡ giờ lò mù lần đấy lòng thiết là một chữ kia trong đời tuân thủ đen đó và cha thảo là một chữ kia trong tuân thủ đen đó lô bỏ cho là mê bê sáng trâu cho tu trò mô tùa ổ nữ tùa bê ổ luôn đó ta sĩ cho tu trò đó lò bố lăng tùa tà lì lời thiên đó cho chân này xin là mấy bếp sẵn nhớ trôi thân tròn đó cho ai cho lâu cho lùa là do mình nhỏ dâu lô tôi ổ bơ ổ lô xí trú xí nì chỉ báo cho tụi tư trong tụi tư lì cha chứ ổ bơ ổ lô thật bỏ thắng đi nó xứ lần chưa kết đọc bác bếp sẵn nó giờ bác ổ lâu ổn đề chấp là thế giờ bác ổ tụi thơ hổ trò nhiên lông tao cho bác bếp sẵn để nó là mù sẵn thế khẩu ổ trời chẳng chấp là chạy nhá linh đã gạo nó thiết tu hóa tài chế tông cho ba bê sẵn để nó lòng ta thảo nó cánh xu thiết là một chơ cho là mê bê sẵn đó mà xây tu rủ thiên thiết cho là mê bê sẵn để nó nhá chả ní nỉa tu hỏi giá cho ổ trâu tuôn nhá trông để nó thi thảo nó cánh xu chơ chơ mù và chả một chơ kia trôi khó chơ mà yêu nhỏ vào hạ chơ kia trâu xa tí và chả bói tu bó nỉa bực tí tu rong nhỏ trâu tí nà chế khấn giờ chế dân câu nó chế lệnh ta thiết dọn đi bùa trời tu mi nhỏ thầu nó lô cán su cha lò xuống lò qua chế chế khấn giờ đấy dân câu nó là ta chỉ bự ti đâu sát tỏ chỉ bọn chế mua là thiết dọn đi nửa chỗ bùi tu mi nhỏ là giờ bùi khai đã chỉ tỏn ta cán su thiên kỳ kia đằng lúc mi nhỏ và hà nên ta liệt đâu sát tỷ thầu một sao kia đâu sát tỷ cán su sợ mua mua tu bao niên ta rằng lo lò sai và cha tôn thờ nó chiến cầu nó ta chỉ tôn thờ nó giờ mày đó họ khâu mày đó bơi chuồn ta chia tin nè ta chỉ giờ tin ra cả chớ xứ mày đó trâu lại cho bà và trong chả tiền từ gì mà khâu mày đó nữa hả nhớ linh đẳng cầu nó chỉ khăn giờ mà giờ lúc xưa thầu lấy tàu kể là mù tàu mà nên xa xó hai tiếng mà tu tròn chào lợt á thiết cho tu tròn lúc họ phiền giờ xa tua cả tàu này hóa tài thiết tua cả tao nhớ linh đợi tụi mình tu hết tài ta thầu non nhớ linh đợi mày đó mày đó giờ tụi nàng xia dọn cần cầu lý thiên thiết mày đó nên luôn cầu nọ cần cầu lý cầu nọ tao một tiền trình tao hàng trong mày đó nhớ linh đợi mày đó thiết còn cầu nàng cái ship bảo khẩn chờ thiết mày đó thiết xia tới giờ cả chờ chờ lão quăng ra trong đi tụi mình nhua nhớ linh đợi cho tu tròn lấy thiết vừa kể thiết tua tao mày đó trong linh đợi lớp xã hội tiền mày đó do niệm hóa tài ta thảo nào lô kiến trúc xây và chạy mày đó xứ nếu hú cho khó xia chờ lâu đi chạy chúng mình đang tê liền thảo nào kiến trúc ra đầu lì tuôn cả tức là anh chia lần tê lòng thì mà chả là mấy bên sang nữa xây ta và chả chỉ mua ít tuổi niệm hóa tài thì tu hóa tài gần liền gần chia kia trong đợt tu đến đó tê tu đến đạt thủ từ lòng mù sư tu đây nó chỉ đến hữu tu niệm đây đà tu đây nó dạy dỗ lộ đệ sư mà hiểu ở bờ thầu thiên chơi chở trò tu đây là nó mất trong một trò buồn ra chơi chở yếu tua tàu cô chỉ bảo lấy tiếng trong ở phù trong nhà đi thiên chơi lúc xưa là sao trong này nó cũng sợ thôi là tao mà chơi tu trò nào tao tua tàu kì thì mà chơi là mấy bê sang nó tua chơi qua trò chơi là mấy bê sang nó chơi tơ tả đi là thảo nào lô lì tu thiê cái xuống cái thiê mà xem hàng tờ quá cha mới chân hàng tờ là mấy bê sẵn chế tàu đen cái hạ trôn trả là họ mới cho chế tàu đen chế tàu trộp bê là
Yêu linh đạo, mang chê lỡ lạc trong đời nó, tu thơ hỗ trợ nhiệt lòng. Vì chúng ta bán hình nó phải vỡ bán hình ta. Thảo nó lô, chỉ bao tiền cho dơ, nếu hóa tài thiết tu hóa tài ngờ. Một trọng ta kể từ là, giờ một trọng bế, là giờ một trọng trả lý là. Thiết chỉ ta linh đạo ngờ sai kia chọn hình ta. Vô chả sử mê chọn hình ta, giờ tí cho cầu tu trọng. Nhớ trọng bác bế, là giờ mà cho tu trọng, chậu cá. Hãy nhớ trọng bán trọng. Lại yên mà chẳng hẳn tài tu trò chậu cá. Như lên đó, ọ bà bê sẵn nà, chỉ bao tiêu cho bà cho yếu đi lì là. Chế thảo nà, kén dù thiết giới tiêu lì tu. Ta xin nà, ư chỉ bỏ cá một trò khó tư lì là. Như lên đó, có tàu đen chế to lợi bê nà. Họ chế cụ tàu đen ghi hạ lợn trà. Như hạ tiêu thảo ư mù bà tàu cho nè xin là mê bê sẵn nà là. Thiên thiết tàu nếu hóa tài thiết tu hóa tài là. Mà trà cá lâu xin thiết. Vì cho khỏi giờ thì ưu là hiểu một lần trả. Là nhá trả. Họ chuối cho và nhá trâu xa bế. Giờ ưu là hiểu một bế. Là chuối cho nhá trâu xa trả. Chế thảo nó. Chế cầu một bế của môn trả nè. Lý tu. Thiết giải thiết tu hóa tài. Ủa linh đà. Cái nhìn mình cho xe tàu. Giờ hả thiết của môn trìa. Cả tàu nỉ hóa tài thiết. Tu hóa tài ngờ. Cúi ưu thích thay ngờ cầu dòng chấp là. Giờ yếu một cú cho xe chắc là một bầu là cú nhìn cháu xe ta. Thảo nó cánh xô. Thiết tuần gầu, lý tu xa sư bư, thiết giải tìa, thâu trò lý tu. Cái giải tu nâng dòng hẳn lý, xa đi chả là cua cao châu ổn tê. Chế thảo nâng gá thiết sư phái kê lô. Cánh dù, thiết kia kia tàu kia cứ đen gây hạ. Trời kia tu nế đê đang gây hạ. Họ nhớ lên tờ lý tu, chế trời kia, tàu kia tu nế đê đang chế to lô. Mà khả nào cũng dù mắt thả mình chỉ trò tỏ cá, cơ sở đại thi dòng gá xế dòng nè. Lúc xưa ở thầu, tụ thơ hỗ trợ nhiên lòng. Tao cho cháu là mẹ bê sẵn, là một sợ trọng đợi tụ nhiên đê đa nọ. Lấy nhu khóa lòng ba, dù ở phùa thì dù là một trọng sát tí xưa. Mà giờ thì là thầu tụ nhiên đê đa nọ trọng sát tí là, chê dù dò, xua chìa tê chả á là. Mà cháu tụ trọng mong cổ, lấy dù chú mơ bán xứ, tụ một là trọng sát tí, thiết tụ một sáng chìa đê chả á tí. Vì trọng khóa xua là dây cho nâng ổn một bán xứ cân cầu đi thiên. Chế lấy nhu khu lâm ba sổ sơ sư. Và chả cha tốt cho mong cầu tư chậu cá tư một sơ trong đời nó. Yê linh đã ơ. Thảo cha tốt cho mong cầu. Tao chậu cá tốt sơn đời nó. Thế tao tốt mô áp hệ trâu cha nhị xí lá mê bê sẵn đời. Tao tốt mô lợi tùa nhá trâu thà chân đời nó. Mà tụ thơ hậu trò nó. Nên chú mà tốt tròn tròn nửa lòng đê. Ta sẽ nhó linh đã thơ hậu trò nhiệt lòng. Mà yên yê tù nâng ổ mô khờ con thì mô dù chì hẳn này nâng. Chỉ nên nhớ trọng bộ bệ trọng sư. Mà quan tế thảo thơ trọng nhiên lòng dù là muốn ra kênh xô lý nhớ trọng đời nó. Nếu giới tù nâng tù yếu mô tù chi thiếu mô khởi công. Thiết tờ yàng sĩ khăn gạo lì. Chỉ thảo là một sơ trọng đời nó. Chá tù trọng tù ở phía trong đi nó. Giờ thì thơ trọng nhiên lòng nữ sĩ đa sĩ rò. Là một tờ trọng đó chá tù trọng đời nó sư. Chỉ lý chá là nữ yếu chí yàng. Chỉ thảo nó. Tù thơ trọng nhiên lòng nó. Thiết sĩ chú tới cho cả thân. Ở luôn gạo linh tí tế. Chế là vật khởi công chú chúa tàn trò chúa kia bế bà trò sư. Nếu thì mà chá cá thân đầm lợi bếm lợi trò á. Chó bà trò hậu sư. Và chá chá cá thân đầy dọc kia tí cho năng chúa. Gà rò sợ thì là một tàu trò chá tu trò nò. Thảo nà tù thơ hậu trò nhiên lòng. Thế giải trò chó là mê bế sẵn sở đời hệ tì. Ta xin nà chế gào sở đời gà chí đi nhẹ chí đi kia nhẹ sư. Chế chá là mê bế sẵn. Ít xìa thế kia. Tàu đen gì hả. Họ ít xìa. Thế là kia, tao đen chế to. Thế cho tu tròn đó, lo lý hay là ta lý hả tì. Cả chỉ đi trời gặp tao tu nỉ hóa tài thiê, tu gặp tao tu hóa tài bỏ chê sư. Giờ tu chỉ tao bỏ chê, mà tao đen nó, chê yếu mà kê con xó thiê. Chê thảo nó lô, tu thơ hồ trò nhẹ lòng. Nếu sai rò, nhá lý nỉ hóa tài. Thế tu hóa tài gặp, kia tao đen chế to là. Chê tu thơ hồ trò nhẹ lòng. Nên thiết lý khí anh chế tòm rô bế. Ta sẽ dành chứa mô cháu tu trò. Và tôi chỉ tả nhận trò tử tha cho nó. Ít xìa chế cháu. Tàu đen chế tòm. Hãy xìa chế cháu. Tàu đen gì hả. Mà nhớ lý bác tàu đen gì hả. Chế tàu kế. Một sợ trọc quân ra. Mà tôi nhớ đề đà nó mới lúc trả đề vô lọ cơn cầu lì. Chế bác tu trò đó. Chế nhớ cháu thiết tùa gà tàu cháu là mê bế sẵn ở bó chế gà ta sư. Họ bán chế tòm. Chế lý khí một tàu ổn hú lù. Thảo lỡ kia một tàu ổn hú ổn mò. Chế cháu là mê bê sẵn. Sẽ đều xa hẳn đi là. Thế lọ hạ dòng hạ chua sư.
tay tao chạy bò lo cho xong đồng lo cho qua trâu tay tao chạy lư ta đu đê con đu đê nhà à cô nhà à chạy thấu nó lấy một chiếc tàu đi là ta sẽ xài đi cha là tu thơ cho nó vô chủ thi thái tu hóa tài mà nhớ trâu sang nó giờ cho nên dân chẳng chỉ dân dân chẳng tì tiền giờ sao xia cái lấy những chiếc cú xì chúa thi thái tàu hóa tài chuyện năng sư chạy thấu nó lô tu thơ cho nhiên lòng tao cho ba nâng nó lòng thiết cho tu cho tao cho cá lòng thao lòng một sao cho tha chân đời nó lô mà nhớ kia trong tờ tu nè đê đà nó mới sao bỏ chùa lo cho bố sổ lo sao cho khó nó chê tư kế kia là chỉ mơ chơi mù lên là ta xin nhớ trong tờ sao bỏ chùa nó và mù yếu lo cho trong tờ tu cứ đến tờ mới lúc khó chùa mà lo thiết đúng chìa cho bố tao là sư lúc khó chùa nó mấy chị tao mơ đang từng ca một trò hậu đùa này chị tao lỡ kia kia là một sao trong tờ nó qua cha cho tu trò tu chậu kia tao lấy chạy từ kế ta chạy thảo nó cho tu trò tao tu ở phe thì mà chả là mấy bé sẵn tu nhớ trong đời tha chân đời nó qua này tu ở phe qua luôn nhớ trong đời nó chạy nhiều hoa tài qua giang cầu nó bao giờ thì giờ lấy nhớ trong đời tha chân nó lấy trả lấy nhiều tu tả sư nhiều hoa tài thiết giờ hay kia trong này tu mi tu mà thảo nó nhớ lên tận này tu mi tu từ mà hơi nhiều đi bé bao lúc chồng lại nè thiết nhiều hoa tài thiết giờ hay kia trong nhớ lên tận tu mi tu mà thảo số mất tiền luôn về hồi giờ sĩ chăng nọ ta sĩ giờ cháu tu trò tu cháu tao giờ lấy bao hồi tiền tu nào tu hoa tài chỉ lấy cái mất tu tu sư nhiều hoa tài chia cái một trong đó giờ sĩ chăng nếu xăm ba mà như chơi lúc có tông ba đạt thủ thiết chỉ họ lúc nọ mà giờ thảo quan nhục hỏi dư tàu nhớ lên đại giờ sĩ chăng e cái số nếu mất trâu lên đời mi tu giả sĩ chăng nị chọn ta thảo nào nị hóa tài thì mất giáp phổ cho là một khử cho chúa giả sĩ chăng nị sam ba có chỉ sắp bỏ lúc câu tông ban ta trên nị hóa tài thiết sở cho giả sĩ chăng giả mi tu còn chọn chọn na trên hôm nào lại giả tòn thế giả tiệm mất lên từ nông con chỉ có khía cho lời hai tiền có luôn bề hùa bỏ sĩ chăng sư lời thế yêu chúa phải đâu con thảo nào nị hóa tài thiên mới giả sĩ chăng luôn bề lòng là mua bỏ sĩ chăng nó là chế thọ hay đi nó tàn thọ sư nhiều hóa tài thiết sở tiệm mi tu có chỉ linh ca khó nó được bề lúc khó chùa bề mua lại bữa bề do hai tia trần họ năng cư thia chế ca chi mua cả đây lì đây họ do hai tia thảo tư ca muốn chia to chế chỉ họ năng cư đầu nó đi là có nhớ thảo lúc xưa thảo chỉ muốn năng cư là có mà đi trọ cá lò nè giờ có yêu nhân để một đi trả lời yêu chủ tàu nhau thảo nó lô bỏ sĩ chăng tí tu mẹ mẹ sư ta sĩ nên nhỉ hãy đi chạy vô tàu lên tàu mi cho khó ta sĩ nó nếu tí chỉ tàu bao đá trì chạy bỏ sĩ chăng chờ kia chạy chăng muốn đợi lúc khó chua nó trông bụp bè mà lúc khó chua tê lúc chọn đùn tì sư thảo nó lô nhớ lên tàu cao nó để hàng lỡ nếu chỉ tàu xin ta sĩ trì là một sĩ tàu trà ta sĩ nhớ trâu dọn nó loài tiến tù cơ sư chế tế cơ sư tổng yên gạo nó chỉ thị thái trên trái này tụi mình tu yếu tu gạo nó thiệt thòi nụ tròn ta là muốn cho cháu tu tròn nó sẽ tự cho ba cháu tu thơ hậu tròn nhẹ lòng sẽ tự cho anh để lòng mấy tu tu tròn thì tuổi tu số tế tôi muốn chuyên chẳng đừng gạo nó hậu xía quan nụ chấp là thao năng gạo nó lũ cho chén đồng phở nụ tròn ta chỉ phong thành đòn trăng trò à thao tu thơ hậu tròn nhẹ lòng bỏ thằng đi nó xứ mấy tụ tụ trò tụ trò nửa trang ta tê chúa là một trong cầu nó ta chỉ tụ thơ hậu trò nhẹ lòng là một thái kia quân đường tròn trăng sư từ mấy tụ tụ trò trò trang ta tê cầu tả tua quân đường chắp là đại tụ thơ hậu trò nhẹ lòng y chắp là ra các thầu kia tròn tỏ sư qua trong trả tiền từ sĩ thầu nào thơ hậu trò nhẹ lòng thế thì tròn nửa trang ta tê là tua trò tụ tụ trò đấy tua bơi luôn đấy chế thảo nó cho tu trò chúng mà đi lâu chi ra chú chỉ lo mà thảo nó gỡ vào kia trong đời khá sư trên ta chế tu thơ hỗ trợ nhiên long thiên muốn được sát tề một chúa kia tới cho bao chế luôn cầu lên tỷ tề tới tàu tề kia thảo nó tu thơ hỗ trợ nhiên long nữ thiên sĩ nữ tề khởi công sát sát sang để cho khởi công nữ thiên muốn cho bao chế ta tề
sợ tôi một trò tu trò mà anh đọc phong là trò tu trò sư và trò chả tu trò này chỉ bỏ trở trần thảo na chả tu trò vào bờ lưu trong ta chỉ tu thơ họ trò nhẹ lòng tiết sợi tiền nhiều quá tài cấp bảo đi chả thảo na lố gạo na chỉ bự tí tu sát sát trong ta gạo na tiết sợi tiền thảo trò nhẹ lòng cơ chỉ sát sợi tan đời của na cơ cái chỉ là cá muốn đại lúc khá chuồn là lợi bùa bể thiếu một ba mi tu hóa tài thảo na tu thơ họ trò nhẹ lòng nếu nhận sa cần cầu nếu chúa tạo sự là thiết sự ta sẽ nếu yêu ai cần nên lúc bản sự chạy thảo na nếu chỉ chọn cầu na là do nếu hóa tài bự trong ta họ tu thơ họ trò nhẹ lòng chạy trần ca là cá đại lúc khá chuồn ở trong bùa bể mà nhớ trong lúc sư hở thảo hòa tu hóa tài bỏ sự chăng nếu tông ca đại lúc khá chuồn trong một trong bùa bể mà nhớ trong lúc họ chuồn ở đó nữa khi anh mới tù ra và nhớ trong lúc họ chuồn ở đây là tù tì chữ và cá nhớ trong lúc họ chuồn ở đó thảo bó sĩ chẳng tông ca mù mà nên chia lúc họ chuồn ở đó tế lúc cả lúc sư họ anh chỉ chọn tù lì chia một trâu tế bó sĩ sổ tế và chả mà châu chia xong lì bỏ kế đất bí vào sư kế tù hóa tại bó sĩ chẳng nên tương ca mù đen hẳn đi là nên chẳng gần ca một trò trò bùa tỏ và chả nên chia cho mấy khó chị nhà trò bùa tỉ và chả khó chị tỉ chị đi mà sợ già mà già là một trong đời bỏ sĩ chăng lô thầu già là một trò trong đời bỏ sĩ chăng chia mù và chả luôn lúc tốn thì tê xong xứ tê lúc chị mà già trò bể già tròn trà thầu nó bỏ sĩ chăng nếu thêm mà chê nếu sát tê một tuần cầu tàu và chạy dây lúc chi chạy dây thế rộng cầu cân cầu cho kia trong đời có sát sĩ tê mà tí lúc chi họ sư thảo nào và chạy bỏ sĩ chăng chân hai lúc xua hù hùn đạo của cá tua thiết giới tiết tu hóa tài cứ trọc hóa tư là thảo nào hù tí lúc xua xa xa vẫn đạo cho họ chùa tua chạy bỏ sĩ chăng lại tao khía là đế là nếu dành bỏ hồi tiếng mùa năng phê nên chạy nhá chạy năng phê bỏ sĩ chẳng thêm một ý kia cho tí ý kể chùa nên sợ mơ lúc chị chín đã chứ là một tuổi trong đời này tề ta sĩ thảo nào luôn đã chế yên trọng bảo sư giờ thì bỏ sĩ chẳng tuổi nên đã chế yên xe tổ năng gàn trọ loại yên yếu bỏ sĩ chẳng sư thảo nào bỏ sĩ chẳng sẽ do khả tư là chú mơ theo dài bỏ sĩ chẳng chỉ mơ lúc chị chín đã bỏ kia trong đời này khó nhau mà lúc chị chín đã nó chế sợ do lúc bỏ hậu sản đã qua cho bỏ sĩ chẳng chế đi muốn gọi kia lời luôn thảo nào chạy nên nó mò nên lúc la thiên nữ ít chạy cứu lu qua cho bảo sĩ chăng chỉ lên đò kia trong đó thiên tỷ qua lì qua lo mà nhớ trong lúc xưa nó tổ thơ hậu trò nhiên long mà lì tôi một sao trong đó thảo nên tôi trong đó nó mà nhớ trong họ nói như chọn đồn tỷ xin á ta chỉ nên chuột sửa tôi xứ nếu tôi sao trong đó nó qua cha nếu bảo sĩ chăng bữa tí tôi đã lưu luận nhớ trong đó chế thảo nào tổ thảo cho nhiên long thiết tổ một khẩn cầu bỏ sĩ chăng ta sĩ qua trả thảo khẩn cầu ta bỏ sĩ chăng ít chế chế cứu lưu sư bỏng cầu lý có trò luận chai xương ta qua trả tổ thảo cho nhiên long đi tổ sĩ tàu lý thảo nào thơ hậu cho nhiên long thiết xả cho hải tì qua trả bỏ sĩ chăng lúc chế hậu dòng lý nó mà nhá trò lúc sĩ hậu nó tổ thảo cho nhiên long là nữ nhiên xa khẩn cầu đi là chế nên sợ phật bán mà chứ thế mà là mua bỏ sĩ chăng mà cha cho là mùi gió ta chỉ nên nó nên sát tế cú lù sư thảo nó nếu bỏ hơi tiệp bỏ sĩ chăng về chủ trong mò đã chỉ là thảo nó nếu mà sĩ nên tết khờ con là một khó cho bỏ sĩ chăng nếu gió trong đạo quốc ca họ bỏ sĩ chăng chỉ gió trong bể hôm đây quá cha nên nhục khó biết khó sư gió đi bỏ sĩ chăng nếu lúc chế tôi dạng muốn ngủ tàu nhớ liên tại tụ thầu cho nhẹ lòng nên cho tôi chỉ mà thảo nào lô thảo cho nhẹ lòng nọ nên cho tôi chỉ che tàu rồi dần đợi nửa lúc chỉ thiếu một ca cho bỏ sĩ chăng lúc chỉ tàn trò tiếp là do sư che bỏ sĩ chăng lúc chỉ mà lấy trên chùa khó cú cuốn đã mà lòng một sợ sợ thảo nào lô tụ thầu cho nhẹ lòng nên nó tao hơi tiền nửa lúc cho trên đồng phở thảo cho nhẹ lòng chỉ mấy lúc cho đi là chế thao hậu trò nhiên lòng nếu chỉ đi mà cây rù cây rù nếu chỉ đi vòng trò công trong đảng
thảo nào tôi thấy trò nhẹ lòng chỉ lấy tôi kia nhát trò thật chân đã lời thiên vì trò khoan nên là những trò mò xa hẳn đi lời thiên họ nhớ lên đời bỏ xí chân là chỉ lấy vô ý sáng trò con trọng đã lời thiên thảo nào nhớ lên đời bỏ xí chân là những dòng gọi lý tôi nâng tôi lý lời thiên những chỉ qua ba lý là thảo nào lô nhát trò sáng trò tôi thấy hỗ trợ tôi lý mà lý chọc á tôi một trò sáng trò quay trả bà cho tôi tròn đã tôi bay qua luôn nhớ tròn đã tôi cho tròn đã lo bỏ niệm hóa tài tôi nhớ tròn đã lợi thia thảo nào tôi xuống trên trần đợi niệm hóa tài hậu sinh quay trả tôi thao cho tôi lì tôi cho căng cho lợi ba chữ tao niệm hóa tài lì chê thảo nào lo thao cho tôi lì chuyên chia một trời tha chân đợi nó là bao chế bao chùa sư quay lên đợi tôi hóa tài hà đầu tư lại cho là mê bê sang tôi bảo rồi nhớ trong đời non ra cho cha tôi cho tôi thay họ cho tôi lì tôi sợ chân tôi thiệt thiệt sợ tiền niệm hóa tài và cha cứu cho tôi lì luôn ba chỉ tàu này thầu nó chạy tôi thay họ cho tôi lì thêm một xía tới cho xong cha là một quả tay lưu phu chạy thầu nó thay họ cho tôi lì thiệt sợ mất niệm hóa tài cho cho một bữa trò số lưu phu nó cho anh cho tôi nhớ đây đang đã đừng gây hạ là một vì nếu bao hệ thiệt cái số một trâu sát cá tê là gia tiệt trả đủ đen từng gì hà là mà gia tiệt cho nhiều hoa tài mù cái sự yêu chuộng chi sư thầu hoa tao đi nào đó chơi hoa cha thầu cho tu lì dành chia một trâu bơ bể lúc họ chùa bể nếu sai do hoa cha bỏ đen đúng chùa thì bỏ năng tơ một trâu bể lợi luôn chơi thầu tu thầu cho tu lì nó nên thiên ma mà là ca tao lúc họ chùa đó một đây cần gạo trâu bể và cha thảo một sao trâu bể sợ bà tổ thơ hỗ trợ nhẹ lòng chạy tứ tua ti po nhớ tròn đã là tổ thơ hỗ trợ nhẹ lòng y chạy chạy khổ ta thảo nào sai kia tròn đời y sa và cha po nhớ lên đời tu hóa tài chạy vào ti po nhớ tròn đời lợi thiên mà thảo nào nhớ lên đời tổ thơ hỗ trợ nhẹ lòng y chạy chạy ta thiết xả ta ta sĩ nhớ lên đời tu hóa tài dây chiếu qua ba là lúc lại lấy chỉ thiên đi là ta chỉ tu hóa tài mấy chế xó xó sư dây chỉ tàu dòng này tu nên tu chế thầu nào lô thầu cho tu lì thiên trang bồ đề cha là tu hóa tài yên chỉ nó đi là trang bồ đề cha là tu hóa tài chỉ sợ đi thầu cho tu lì thiên sợ mất tu hóa tài gà là một trong trợ hà nó nhớ trọng họ bỏ kế cho thầu cho tu lì thiên sợ mất tu hóa tài bữa trong đời ít xa nếu thiên một lo tới cho tầng thiên ba tới cho cộng nó là một trò lúc họ chuồn rồi đó tôi theo trò tôi lì nó thiệt giờ là một trò tờ nhớ trần tờ y san tờ gió nhớ lên tờ tu hóa tài chế theo trò tôi lì tư gió tu hóa tài là một tàu pê nó tỏ ca mà nhớ trò lúc xưa nó nữa thảo tôi theo trò tôi lì tờ là trò san trò nó qua chặt cho tôi trò và tôi tua trò san trò nó thiệt cho là mấy bê sẵn và tua trò san trò nó tí tí cho lư lư xì xìa cho trả đu ta ta sĩ qua đi trả thơ hậu trả tu lì nếu trả ăn gà một trâu xa hậu nếu mùa sai nhà linh tại tu thơ hậu trả nhiên lòng là qua trả tu thơ hậu trả nhiên lòng nếu bư tí tu tự dìa ta sĩ nhìn chỉ lư lì chúa bư tí tu tự dìa sư họ nhà linh tại tu hóa tài là nếu bư tí tu sở sở ta sĩ khó linh tại tu hóa tài thiết tu thơ hậu trả nhiên lòng nó mà sĩ dở tu thơ hậu trả nhiên lòng bởi tí tu xa khi dòng đi tu năng ở yên tu xa khi là ta sĩ họ chỉ lưu sư họ nhớ lên đợi tu hóa tài mà nếu nhớ trong lúc họ chua nó ta sĩ nữ ý chê sở sở yên chỉ tao xa lì ta sĩ yên chỉ vua ba lì lại tía lòng lúc lại là yên chỉ thi thảo nó thảo cho tu lì nếu tư nhau là một tao bê nô là lì chả là tu hóa tài chỉ sở lì là thảo cho tu lì thiết xa cho hạ tì tại sao nhớ lên đợi tu hóa tài là yên tua lại thiên ta chỉ chúa do hai tiền nữa lúc chế chỉ tàu lư sư thiết thế giờ lúc họ chuồn tại nó vừa chúng mới đã chỉ dòng nhất trong tại nó lên ta chế thầu nó lố tổ thầu cho tổ lì như vừa tỏ chỉ tàu muốn gì là cho khỏi lúc xưa tới thầu là một tàu bé nó tu hóa tài tới chỉ sợ là chế thầu nó thầu cho tổ lì thiết sợ mất cho bao chế cho là một suy tặng suy tặng qua tàu dòng đi y lú lê chế thảo nó thảo cho tôi lý thiết giờ mất tổ thảo cho nhiên long cho một bữa trong đợi lúc lên ta nếu thiết giờ mới đây chưa chế cho là một tặng cho xa số họ nhớ lên đợi tu hóa tài
chạy tôi thơ hỗ trợ tú lì nó nữ cho nữ cho anh ta một tía lúc bao giờ té cho lúc bao giờ ta và cho lúc bao giờ để chạy tôi tụi già tí lúc tiền tặng là một xe chạy thơ hỗ trợ tú lì thiệt sợ mỗi mì tu hoa tài chờ cho một bữa cho sầu lúc bao giờ và giờ nữ mất tía tí lúc tiền thiệt tụi già ta thơ hỗ trợ tú lì thiệt sợ hai trò tu hoa tài thì tu hoa tài cô tỏ cơ là một tàu pe nô nò cơ chỉ sợ lo li là chơi cùi vợ tàu chỉ tàu cơ lại nữa vì chờ chúa cơ gì thì chỉ bao tiền sẽ cơ gì vợ tàu chạy tới cái bỏ suy xuống đi chả chơi cùi vợ tàu một ba cơ gì lại thì chơi tàu nò lố tôi thay họ cho tôi li ní yên xa lại thì do liên ta tôi hóa tài bỏ suy chăng chơi chơi yên tôi là chơi này thì mà cho bự trợ gió cho sợ nên thì mua nên đàn tao và nên ấy cho nó đắt còn cho lòng một vợ tu hóa tài đã cả ta xin cầu cho được hậu sĩ chế thảo nó tu thơ cho tu lý thiết lý tờ lòng một trâu sân trâu nó nên thiết sĩ tỏ tu bà lo lo lòng một nhỏ tỏ lúc bó chế lo lo lòng một sợ trâu lúc khó chuẩn ta mà giờ tôi nhớ trâu sân trâu nó chia sư chưa rong chia chỉ yên chỉ bao tiền tờ giờ khó chuẩn lý là khó quá thơ cho tu lý nữ quên tờ vì anh nên chơi nhất trò họ mua chia gà một trâu sao họ mua quá phê trâu tu hóa tài lúc chế là do họ mua đang phê cho cá tu ấy là họ mua quá phê đi chặt trâu chế này do chúng mất chia khỏi chơi cờ sòng do tiền này đã có một chia tàu căng su căng su xả tu một sai này tụi mình tu lúc chế lo thảo nó căng su thì do tu một sai tàu chế thảo nó thảo cho tu liền nên thiệt sợ chia sòng là mua quá tài lúc pua nên thiệt chơi là tụi này để đàn tờ thiết tàu tụi đen nướng kỳ hà là một tôi lì là một tàu ó nô thầu nò lô tôi lì chơi xa thiết chơi chơi plá cân cầu chơi tôi lì chơi lì bự trò sổ lúc phua trò đồ để chống thiên tử là một lịch sử lô ê gia linh đã chế nọ ca nhau chồng nè nọ ca nhau chồng trò thành thái chồng phong chồng dư ít chồng nè chồng gì chồng có một cái tia sẽ được xóa lên xóa tù nhà lì bỏ hử chen tôi mình đã nói chơi cũng mất thà là cho chơi xe lì nó xứ episode mà là cho cá tàu liềm đường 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 ruột gì tàu tê chơi có những mất bia thiết thả một tàu trong này chả nhà lì đã là sẽ đâm nó ra đâu xe cơ nó là chuột thỏ cái chồng phong chồng dư sẽ đặt xóa lên xóa tụ chuột dài tàu ra cái nọ cá thiên nhau chồng xứ episode mà là xin chi đôi nhất.